Molweni ma-Afrika amahle, lo uthethayo nguNoma. Namhlanje siza kwenza olunye uhlobo lokunongisa ulwimi, Amaqhalo Nezaci. Udibene ingwe nengonyama. Ingwe nengonyama zezona zilwanyana zazikhe zanamandla apha emhlabeni. Ngoko ke xa kusithiwa kudibene ingwe nengonyama kuxelwa into yoba kudibene abantu abanamandla. Inyoka nesele. Siyayazi xa kusithiwa abantu bayinyoka nesele kusukuba bengavani. Khumbula kaloku mphulaphuli ukuba inyoka itya amasele. Apho ibona khona isele ibona ukutya. Ukuba yinkukhu esikwe umlomo kungadibanisa nokusikwa. Yazi ukuba kukuxakwa ngoba xa uyinkukhu esikiweyo umlomo awunako ukwenza nto. So inkukhu esikwe umlomo ithetha ukuba uxakiwe. Ukubuye nembande esikhova. Xa ndiyibone ke mna kwimbande esikhova. Into ethetha into yoba xa kusithiwa ubuye nembande esikhova, ubuye nelize, ubuye nento engekhoyo. Ukuphila ubomi bentshontsho. Intshontsho bethuna nakho umuntu ungayaziyo into yoba xa kuthi gqi ukhetshe, nangaliphi na ixesha, ubomi balo buphelile. Ngoko ke ukuphila ubomi bentshontsho, ukuphila kabuhlungu. Ukusukela intaka endala usithi lithole. Ukuleqa izinto ezingaphezulu kunawe. Akukho kroti lemihla ngemihla. Xa kuthiwa akukho kroti lemihla ngemihla kuthethwa into kuba nomntu okhaliphileyo kukhona imini eyakuthi ngayo axakane nento. Ngaloo mini ke uyakoyiswa. Ameva ayabangulana. Ndiyalithanda ke eli qhalo. Ngoba uba ngaba ufuna ubambisela, thumenyisela. Into ethetha into yoba thuma lo mntu unolwazi ngaloo nto. Umthathi uyawuzala umlotha. Kho mntu ungawaziyo laa mthi kuthiwa ngumthathi ukuba ubaluleke kangakanani na, womelele kangakanani na. Kodwa ke xa uthe watshiswa laa mthi waphuma uthuthu, uthetha ukuba into embi iyaphuma kwentle. Ngoba kaloku uthuthu akho nto uzawulenza lona. Isikhuni sibuya nomkhwezeli. Loo nto uyenzayo iphinda ibuyele kwakuwe. Umzingisi akanashwa. Ndiyalithanda kwakhona eli iqhalo kuba liyasebenza ezimpilweni zethu. Xa uthe ngcembe rhoqo usenza into ude ufike empumelelweni. Ucuntsu akafani noshici. Kaloku xa kusithiwa ucuntsu akafani noshici kuthetha into yoba into encinci oyifumanayo yibulele ngoba ayifani nento engekhoyo. Abantu banamhlanje bahlala njalo bekrokra. Balibale ukuba ucuntsu akafani noshici. Isityeba mva sinqola intaba. Kutshiwo kumntu bethunana bekade sokola ehlupheka asuke apho ubomi butshintshe khona waba yinto ebalulekileyo ebomini angabazi abanye abantu. Kuthiwe ke ngoko isityeba mva sinqola intaba ngoba uphakamile, uphakamele abantu abekade ehlupheka nabo. Isiziba siviwa ngodondolo.
Kukho abantu abaninzi ke abathi bona into berhalela uyenza abe umntu esoyika alibale ukuba isiziba siviwa ngodondolo. Ngoko ke kusukuba kuthethwa nomntu ukuba angayincami into engayivelelanga macalana onke. Izandla ziyahlambana. Silula ke eso isaci kuba xa isandla sihlamba esinye sihlamba esinye sithetha ukuba abantu bayancedana. Umuntu xa ekuncedile phinda nawe umncede. Isala kutyelwa sibona ngolophu. Kukho abantu abanenkani ke bethunana. Athi exelelwa abe eqhubekeka eyenza into. Ngabo ke abenzelwe esasaci sithi isala kutyelwa sibona ngolophu. Umuntu ongeva kuxelelwa ubona sele konakele. Enkosi ke baphulaphuli masiphele apho esanamhlanje isifundo sethu. Maninzi ke lamaqhalo nezaci bethunana sawumane sisithi gqolo siqhubekeka ngawo. Kodwa la siwafundileyo ndiyacinga intoba abalulekile ezimpilweni zethu. Phofu akekho angabalulekanga. Nisale kakuhle. Bye bye. Ni-viewe, ni-like, ni-subscribe, ni-share. Enkosi.